Persian te lengpa Xerxes in King Leonidas hot gate sa ahin jo a pat chun, hiti chun lenggam chu ahung khangtou veu touvin, abana Athens jong hin do dingin asei tan ahi. Alangkhat langa Sparta te lengnu Gorgo in jong ajipa thi chu athangtompin gal bol ding ahin ti tan ahi. Hiche gal um masang kum 10 masang chun Persian te le Athens te hi nasatah in ana kidou uvin ahi. Persian te lengpa chu Darius ahin, chule Greek te lengpa chu Themistocles akitin ahi. Persian lengpa King Darius chun gal chu ajo lou phat chun, ajahaz toh sepai ho toh chun hiti chun ajam tauvin ahi. Ajam pet toh chun Greek lengpa Themistocles in thalpi in aga kap in ahile, gal a pat chun akha chet in, hiti chun Xerxes, achapa Xerxes masanga chun akap kha tan ahi. In alhung uvin King Darius chun apumpum in achapa Xerxes koma chun, hiche Persian sepai hangsan ho hi mihem jo chi ahipoi, amaho hi Pathen tailouvin adang in jou thei ponte tin, hiti chun ama chu athi tan ahi. King Darius chanu chu amin Artemis akitin ahi, ama chu sepai hangsan tah khat ahi. Artemis chun a upa Xerxes koma chun apa thusei chu lhahsamna hilouva kitilkhouna anei joh dingin asei tan ahi. Chuphat chun Artemis in Xerxes chu desert khat na aga sol tan ahi. Hiche desert na chun ache che in Xerxes jong ahung kile lang hin hiti chun twi lah, magic twi lah khat na hin akiphumlut tan ahile. Hitia akiphumlut laitah a hung doh doh chun feet 8 mihem khat ahung kisuh in hiti chun ama chu power nasatah khat ahin nei tan ahi. Xerxes in power ahin nei phat chun Pathen bangin ahung kigel tan chun alenggam chu neo ahin sa tan ahi. Chuin aman Greek te le Athens te gam jouse chu lo ding ahin ti tan. Alenggam a sepai um jouse ahilouleh lamkai jouse chu amasanga bohkhup dingin asei tai. Alangkhat langa Greek te lamkaipa Themistocles in jong agamsung u Spartan hihen lang lenggam neocha cha um jouse chu akipunkhom uva, hiche Persian te chu adou khom hih uva le ajo lou diuvin asei tan ahi. Hiti chun ama chu council ho masanga chun ahoulim in, adehsetna Spartan te jong chu galhang mi ahi jeh u chun amaho chu eiho langa pan hih uva le galjona hi umponte atin, Spartan te gajol dingin hiti chun Spartan te gam chu agajon tan ahi. Greek te lengpa jong chu Spartan chu ahung lhung tan ahile, hichea chun Darius ana um in aman aseina King Leonidas chu asepai hangsan 300 toh hot gates a Persian te gakisatpi ding akondoh tai atin ahi. Chuphat chun Queen Gorgo koma chun Greek lengpa Themistocles chun panpina chu athum tan ahi. Hinlah Queen Gorgo in, keiho hi tuta ding hin koima toh kakijop nom naipouve, free tah a kaum nom nalaive ati jeh chun Themistocles jong chu lhasetah in ahung kile tan ahi. Alangkhat langa Themistocles sepai lah a captain pa, Captain Celeus chu enemies te jahaz a chun agalut in, chuin Artemis in thudoh anei pet a chun asepai akoma um ho chu khat le ni ahin that in, hiti chun twi lah a ahung kichomlut in ahung jamdoh tan ahi. Aloi ho koma ahung lhun chun Captain Celeus chun asei tan ahi. Hiche Artemis kitinu numei lamkainu chu aneo lai hin a inkote chu Greek sepai hon athat uvin, a in u ahal lhah pin, chule ama jong chu rape abol uvin ahi. Hiti chun ama jong chu sex slave a dingin ahin kai uvin, khonung in bazar lah hiti chun mipi lah chun aga lehmang kit uvin ahi. Hitia bazar lah a melse tah a sagoh kiu tobang a um pet chun Persian lengpa sepai ho khat in ahin mun. Hiti chun leng in a ahin puilut in, sepai training hoitah in apen ahile ama jong chu galsat them tah mihem khat ahung kisoh tan. Chuin hi King Darius in ama chu achanu dan in ahin kisim tan ahi. Persian lengpa toh kidou jouse chu ban neichan ahin that in alu ho ahin choilut peh jin, hiti chun lengpa masanga ahung koi jin ahi. Chua pat chun lengpa chun, King Darius chun hiche Artemis chu leng lamkai, sepai lamkai a dinga alhendoh ahitai. Alangkhat langa Spartan te lengpa King Leonidas jong asepai hangsan 300 te toh chun hot gates a Persian te toh chun akisat kit tauvin ahi. Hiche thu chu Greek te lengpa King Themistocles in ajah phat chun ama jong chu akipah lheh in, chule hiche aumna langa ama jong Persian te chu ban neicha tha dingin akigo tauvin ahi. Lengpa chun aseina, hiche Persian te chu asepai u jahaz alaitah ho, a weakness point ho ahi jeh chun, iche teng ho le alaitah ho i attack uva le ijo diu ahi, ati tai. Hiti chun amaho jong ahung kigodoh uvin, asei ma bang chun gal bol dingin kigo tauve. Alangkhat langa Persian te jong Artemis nu chu lamkainan hiti chun gal bol dingin ahung tauvin ahi. Persian te chu jahaz lentah khat a hi hung kithung dimset uva gal bol dinga hung u ahi. Chuphat chun Greek sepai ho te jong chun adellut uvin, hiti chun tengchan akikhotopi uvin, alangkhat langa Persian te chun thalpin ahin kap uvin ahi. Greek lamkaipa Themistocles sei dungjui chun a attack tauvin ahile, alaitah chun jahaz ani chun akhen uvin ahile, hiche Persian te jahaz chu apoh jeh in twiin alhup in, hiti chun Persian te chu athi uvin, Greek te chun gal masa chu jona anei tauvin ahi. Chuphat chun Artemis le asepai ho jong chu lathang tomtah in akinungle tauve. Themistocles in jong ajinga galbol ding asei kit tan ahile, chupettah chun alamkaipau, captain pau chu ahung houlim in, ahipoi lengpa, hitia ithi thi sang uva, gal ikibol uva ijou lou sang uva, i surrender uva pha lou ham, tin asei in ahile, Themistocles alunghang in, gal chu bol teitei ding asei tan ahi. Alangkhat langa Artemis in jong asepai lamkaipau, galbol a jou lou pa chu twi lah a alehlut in, hiti chun athat tan ahi. Ajingin sepai tamtah ahin kipui in, hiti chun galbol dingin ahung kit tauve. Hinla Themistocles in idea khat ahin nei kit in, hiti chun attack louvin aning ning a chun aum soh kei tauvin ahi. Hiti chun Persian te jahaz let tahtah jong chu ahung tan, lampi chu mei akai jeh chun amalang u chu amu thei tapouvin ahi. Chuphat chun hiche jahaz let tahtah ho chun bang kol, bang um chu aphut tan ahile, ajahaz ho jam khat akichai tai. Chuphat chun Greek sepai jam khat chu ahung chomlut in, hiti chun Persian sepai ho chu kichepna ana nei uvin, athat gamhel kit tauvin ahi. Chuin Captain Cyrus jong chun Persian te lamkai khat pa jong chu achun le in athat kit tai. Chunilhah chun Artemis chun asoh ho khat chu ahin sol in, Greek te lengpa Themistocles chu kimupi ding, manchah jal louva kimutopi dingin ahung seisah tan ahi. Hiche phat chun Themistocles jong chu akigel in, chujouvin amanchah chu asoh ho khat aga choisah in, hiche messenger pa toh chun Artemis kom jon dingin ahung lhon tan ahi. Ahung lhun lhon tan ahile, Artemis chun Themistocles chu luppi ding ajol in, chule asepai te jong chu kisurrender in, chutile alenggam u jong chu sohcha ding ahi atipeh tan ahi. Themistocles in Artemis thusei chu angai in aluppi tan ahi. Chujou chun Artemis in anuisat in, nang hi kajou tai ti tobang vetsah in anui tan ahi. Chuphat chun Themistocles alunghang in, hijeh a chu kajou kasei bouve, kakisurrender poi ati kit tai. Chuphat chun Artemis alunghang in achem chu asatdoh in Themistocles chu asatlih got tai. Hitia asatlih got chun aki-oi jep kit pon, chuphat chun Themistocles chu alhadoh in, hiti chun a-in langa asol kit tan ahi. Themistocles in ahung lhun chun aloi hon ipi ipi asei nam tin adong in ahile, jingle gal thupi tah khat um ding ahi, kiging tauvin atipeh tan ahi. Asei ma bang bang hin ajing hin Persian te hin jahaz aja ajan ahung kitol uvin, hiche Themistocles Greek lamkai jouse chu baneicha thagam ding ati tan ahi. Persian sepai lah a chu gimnei tahtah jong ahung jao tan ahi. Hiti chun jahaz ho chu ahin khen tauvin ahile, Greek te jahaz ho chu ajal lah lah tai. Chule Artemis in a special bodyguard ho chu asol tan ahile, amaho chu akikho jou louvin, hiche Greek te sepai ho chu aga attack tai. Amaho chun anung lang uva bag khat khat na hi thao bom apoh uva, hiche Greek te jahaz sunga chu aga lenglut jiu ahi. Artemis chun adinna apat thalpi chu ahin kap tan ahile, achang khat chun Captain pa Celeus chu akha tan, achapa masang Callisto masanga chun akaplih tan ahi. Callisto in apa Captain pa Celeus masang naitah thi chu amun ahile, alainat dehset in ahi. Persian sepai hon meisi ahin lei in ahile, Greek te jahaz sunga chun alenglut chan in apohkeh tan ahi. Tichun thao dimset jong jahaz a pat chun ahin kholut uvin ahi. Greek sepai pa chun ateng chan aga khon ahile, meisi depa chu achung naitah in akhan, hitichun amaho jahaz jong chu apohkeh in, alang nitah in damage ahitauve. Chuni chung chun a thao pupa chu ahung dingdoh in ahile, Artemis in ahin kap kap chun jahaz pum in apohkeh in, hitichun Greek sepai ho jong chu apoh jah tha tan, twi lah chun kikholut gam tauvin ahi. Twi lah a alenlut lut u chun, twi langa cheng nga hang tahtah ho chun atahsa ho chu akichu kit uvin, tichun aban neh lih kit tauvin ahi. Themistocles jong athi dan in aumin, ahinla ahung khahdoh in ahile, sepai lamkai khat pa chun ana huhdoh kit in ahi. Captain Celeus jong ahuhdoh a ajan vang u chun athi thotho in, chuphat chun Themistocles jong chu lainat tah in akap tan ahi. Ajing in Themistocles in asepai um chang chang koma chun, jingle thi le thi, hin le hin, gal ibol kit diu ahi ati tan ahile, sepai lamkai pa chu ahung lunghang in, phaten gel in, suicide mission tobang ahi, ijo ijo lou kithei lou, chusanga chu ikisurrender lou a pha hilom ati tan ahi. Chuin Themistocles in adonbut in, kahinkho in Athens sepai galmi masanga kisurrender kahi kha naipoi atipeh tai. Artemis jong gal bol dingin kipan kit tan ahi. Alangkhat langa Xerxes in jong Hot Gates a Spartan sepai hangsan 300 ho chu athat tan, tichun hansanna le minthanna chu ahin nei tan ahi. Leng Leonidas luchang chu achoiyin, aban lenggam neocha cha jong chun namu uvam chi, next nahi uve tin warning abol pan tan ahi. Chule Leng Xerxes in jong Leonidas chemcha chu asohte khat aga choisah in hitichun Themistocles kom chu ahung pehsah tan, aban a kiging in tin asei tan ahi. Leonidas chem amu chun Themistocles chu alungneo pon, lungneo tah sangin kitilkhouna alain, ama thi hin Greek nam jouse kipumkhatna hin poh ding, ipankhom diu ahi, ati tan ahi. Chuphat chun ama jong Spartan a khatvei gache kit a, Spartan mite chu gatem kit dingin, gal bolkhom dingin agatem go kit tai. Chuin Leonidas chem chu ahin choiyin Spartan a ahung kit tan, ajinu masang laitah chem chu agakoi lhan, tichun kithopina athum kit tan ahi. Queen Gorgo chu akap in hinlah, tuta din vang nangho toh kipumkhat thei naipouvinge atipeh kit tai. Alangkhat langa Xerxes le Artemis jong chu akimuto kit lhon tan ahi. Artemis in aseiyin, Greek sepaite jouse ken kakhut a katha mong mong ding, kaga tek ding ati tan ahi. Xerxes in lungnom mon tah in, ipi le kei order ngah phot tang o atin ahile, Artemis in anom pon, akhut chala tun ding ne, na order ngah ponge, ken kakhut a kabol thotho ding atin lainat tah in apotdoh tai. Alangkhat langa Themistocles jong asepaite koma chun ahoulim in, jinga gal um ding hi, gal bel ahipoi ati tan ahi. Ajeh chu jing le hin gal a hi ibonchauva ithi gamhel thei u jong beilam ahi ati tai. Hinlah jo le jolou chu thupi ahipoi, inam sung u ingailut u vetsahna, ihinkho u ichandoh uva, ihinkho u kiphaldoh u chu thupi jo ahi atipeh tai. Ahin koitobang nalah uva hiche gal hi sat ngam ponge, kakicha e ti sese chun nakinungle thei u ahitai. Ajeh chu hiche gal hi ahangsan san bouvin kasat diu, kathiu jongle kathiu, kahin jongle kahing u tin asei tan ahile, koimacha chu akile tapon, chulama in ahung dingdoh uvin galjona o chu ahin samkhom tauvin ahi. Alangkhat langa Persian te lamkainu Artemis in jong asepai lah a gimnei jouse chu ahin toldoh in, jahas asang asangin Greek lang chu ahin jon tauvin ahi. Hinlah Greek lamkai Themistocles jong chu alungneo pon, asepaite toh chun jahas jong chun ana ding uvin, kisattopi dimsa ding hun ana ding tauvin ahi. Chupet tah chun Xerxes in mol chunga pat ahin ven, kibol tau, kibol tau, ahat jo jo chili changpah kapeh ding ahi, ati tan ahi. Hitichun jahas te ho jong chu akitatto soso tauvin ahile, alang alangin akidel pan tauvin, akisat chop tauvin ahi. Gimnei thet in akimu masasa chu akivat tong uvin, akisunhom lah lah tauve. Artemis in jong aven ahile, thanom cheh cheh chun ama hung lenglut in, ahung sat chap gam tan ahi. Themistocles in jong jahas sunga sakol khat chu ahin kiman in, sakol chung chun hung touvin, hiche sepai ho chu, Persian sepai ho chu ban neichan avat tan tan gam tai. Achainan Themistocles le Artemis bouseh chu aum lhon tan, amani chu ahung kisatto pei jing lhon tan ahi. Hitichun akivatto jing lhon tan ahile, Artemis chem ni le Themistocles chem khat chu akibang tan ahi. Phat chomkhat jouvin ajou jo sang umlouvin, hitichun chem teni chun alol teni chu ahung kidoito lhon tai. Hitia akidoito na akivetto jing lhon laitah chun Artemis chun husan ajan, hitichun aga ven ahile, aning langa chun sepai tamtah jahas a hung kitol amu tan ahi. Artemis chu achang ahitai, asepai ho jouse chu thigam a ahitai. Chule sepai tamtah jahas a hung kitol ho chu Spartan ho ahiuvin, Queen Gorgo chun Leonidas jinu chun ahin lamkai ahitai. Artemis jong achang ahi phat chun Themistocles in, nachang nahitai, last chance napeh nge, tua hi nakisurrender le kahuhdoh ding, katha lou ding nahi, ati tan ahi. Queen Gorgo jong ahung nai tultul tan, chuphat chun Artemis jong achem chun pasalpa chu asat got teitei in ahile, pasalpa jong Artemis chu asunlih tai. Queen Gorgo jong ahung lhun tan, chuphat chun sepai athimo chengse ho chu ajep lih be uvin, aban in kong ho jong chu aveise uvin, hitichun gal chu Persian te chu anodoh khom tauvin ahi. Artemis, Persian te lamkainu jong chu athi tan, chupet tah chun Xerxes in jong alunggel a apa thusei, hiche Greek te hi Pathen in bou ajo thei ahi ti chu ahin geldoh tan ahi. Hitichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Thank you for watching. Please like, subscribe, comment and share to my channel. Bye bye.